Naidalagan pa mangkuta sa ospital. Alagad dagos man sa nang binawian ng buhay ang 63 anyos sa si Josephine Ubal, kan Barangay Carayan, Naga City. Kan mabangga ning motorsiklo mantang pabalyo sa tinampong sahop kang nasambit na barangay, alas 9:15 kasudmang aga Hunyo 5. Sa investigasyon, dai na riparo kang biktima ang papaabot na motorsiklo. Napigmamaneo kan 31 anyos si Rodan Andes, kan Old San Roque Pili Camarines Sur. Sa kusog kang pakakabangga, nakatalisik pa ning pirang metro ang biktima. Lalo po ang mga pedestrian, yan po siguro dubling ingat na lang pag lalo pag mapalyo, naroon po kayan. Saka sa inyo man po sa mga motor, dubling man po kaya na pag-iingatan po ng aksidente. Minsan dahil minsan dahil malikayan pag lalo po ano po kaya ang aksidente pag mabilis po ang dalagan ng motor, lalo po mga motorcycle. Tayo po parati ang na-involve sa accident mga motorcycle, hindi po sa lugar na imita. Yan po ang situation kang kalsada, hindi sa di pa po siyang maray. Day naman nagsangat paning kaso ang nabay ang pamilya kang biktima. Matapos na ako ni Andes ang gabos na gastuson sa pagpapalubong kang biktima. Sa Sorsogon City, hagup sa CCTV footage ang nangyaring aksidente imbwelto ang duwang motorsiklo, asin sarong pribadong bihikulo. Poco mas o menos alas 12:25 ning hapon kan Sabado Hunyo 3. Mahiling pa sa video ang paglasikan sarong rider sa tinampo. Tulos man na idinarara ang duwang lugadan na rider sa ospital para sa atensyon medikal. Mantang padagos naman ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa nasambit na aksidente. Sa Bakakay Albay, sako ang video man kan sarong concerned citizen. Mahiling ang pagtarabangan kan mga residente sa lugar sa natumbang truck sa gilid tinampo kan Barangay San Pedro. Pasado alas 11 kasudmang aga. Sigun kay Police Major Erwin Billen, hepe kang Bakakay PNP, pabalik na kutang sentro kan Banwan ang truck. Alagan man tang pigbabaybay ang pakurbadang porsyon kang nasambit na tinampo. Nawaran subot ning kontrol sa manibela ang driver kan truck. Rason nga nini ang maaksidente. Yung truck na ini is allegedly marabason da ini. So pag abot niya duman sa kurbadang ito dahil niya na control, so pag balintok kang kang truck na ito kasi sa sobra niyang rabas. Kaya ito pinapag-ingat ang mga dumaan, mga motorista na kung halimbawa ay arog kaya ng mga curve, magluway-luway. Maswerte man na minor injury sana ang sinapukan driver kan truck. Wara man ng ibang nadamay sa aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal